yn fuan lle. Felly, dyma ni yr agenda am y sesiwn. Yn dilyn yr ymgynghoriad agor llwybra, mae o bellach wedi newid i galluogi dysgu. A fyddwn ni'n rhoi diweddariad i chi o'r hyn sydd wedi newid o ran y terminoleg. Felly, ein prif elfen yn y sesiwn i edrych ar y camau cyn ysgrifennu sy'n cyd-fynd â chanllawia Llywodraeth Cymru yn galluogi dysgu. Ac yna fyddwn ni'n rhoi diweddariad i chi hefyd ar y modiwlau cenedlaethol ar hwb. Felly, yn Ionawr leni, 2022, mi gafodd y galluogi dysgu gyhoeddi a mae o rwan yn rhan o Gwricwlwm i Gymru. A mae'r canllawia yma i gefnogi dysgwyr i symud i gyfeiriad y disgrifiadau dysgu yng ngham cynnydd 1. A gallwch chi ffeindio fo ar hwb o dan dylunio cwricwlwm ag ystyriaethau ymarferol. Nawn ni ddangos i chi mewn 2 funud sydd wedi dod o hyd iddo fo. Ond fyddan ni ddim yn mynd i fewn i'r manylion yn fanwl yn y sesiwn yma, ond mi fydd yna gyfle i beneithiad uwch dim arwain, athrawon, cymwysyddion, rhywun dydy gwir sydd ddim yn gyfarwydd ar galluogi dysgu fynychu sesiwn wybodaeth arno ar ôl y Pasg. A fyddwn ni'n trafod yr ystyriaethau o ran dylunio, cynllunio ac asesu yn y camau sydd yn arwain at cam cynnydd 1. Mae'r sesiwn Cymraeg yn cael ei gynnal ar y 5 o Fai rhwng 4 a 5, a'r sesiwn Saesneg yn cael ei gynnal ar y 3 o Fai eto rhwng 4 a 5. Mi fydd na e-bost yn cael ei yrru allan i'ch ysgolion chi efo dolen Zoom i ymuno. Felly, na i jyst dangos i chi sydd wedi dod o hyd i galluogi dysgu ar hwb. Jyst lusgo'n sgrin i fyma. Reit, da chi'n mynd i Cwricwlwm i Gymru. Wedyn, da chi angen mynd i cynllunio'ch cwricwlwm. Wedyn, da chi'n clicio ar yr ystyriaethau gweithredu ag ymarferol. A wedyn eith hwn agor y dudalen yma i chi, a mae'r galluogi dysgu yn gorwedd o dan yr addysgeg yn fanna lle, a mae o i gyd yn fanna i chi ddarllen drwyddo fo lle. Felly, mynd yn ôl i'r cyflwyniad. Felly, i bw mae'r galluogi dysgu? Mae o i ddysgwyr sydd yn y cyfnod dysgu sy'n arwain at gam cynnydd 1, ond mae o hefyd o fydd i bob dysgwr yn enwedig o fewn y cynradd. Mae o hefyd o fydd i ymarferwyr sydd yn gweithio gyda dysgwyr ADY. A fel y soniwyd yn gynharach, mae o'n rhan o fframwaith Cwricwlwm i Gymru. Felly, mae'r galluogi dysgu yn canolbwyntio ar y prif egwyddorion sydd yn holl bwysig ar gyfer y dysgu holistaidd ac ystyrlon yn y cyfnod hwn. A mae 3 elfen hanfodol mwyn galluogi hyn, a mae rhain di newid mewn enwa, a maen nhw rwan yn cael ei galw yn oedolion sy'n galluogi'r dysgu, profiadau sy'n yn un diddordeb, ac amgylcheddau effeithiol. A mae'r elfennau hyn yn gysylltiedig â'i gilydd ac yn dibynnu ar ei gilydd, ac mae'r rhyngweithio rhwng y naill a llall yn allweddol i'r prosesau ddysgu ac ddysgu ar draws Cwricwlwm i Gymru. Lle yn y sleidiau nesaf yma wan, da ni wedi crynhoi y prif bwyntiau o'r 3 elfen, a dwi'n gallwch chi ddarllen fwy arno ar hwb, ond dyma rhai o'r brif nodweddion sy'n cael ei nodi o fewn y ddogfen. Mae rôl yr oedolyn yn rhan annatod y gynydd pob dysgwr, ond mae'n arbennig o bwysig yn ystod y cyfnod dysgu hwn, ac yr oedolyn sy'n gosod y disgwyliad o ran y dysgu. Wedyn yn symud ymlaen wedyn i'r profiadau sy'n ennyn diddordeb. Mi ddylai'r profiadau wneud dysgwyr yn fwy annibynnol gan gynnig her a chyfleoedd hyd i taith dysgu. A dylent gynnig cyfleoedd i gyfrannu'n ddwys mewn gweithgareddau a chyfleoedd dysgu ymarferol heb i unrhyw beth dorri ar ei traws. Ac hefyd dylent fod yn seiliedig ar sefyllfaoedd bywyd go iawn hefyd. Wedyn o ran yr amgylcheddau effeithiol, drodd arparu amgylchedd sy'n hyblyg ac amrywiol, bydd cyfleoedd i gynnig risg, her a meistriolaeth o'r sgiliau galluogi.
A mae posib gwneud hyn drwy ganiatáu amser a chyfleoedd estynedig yn rheolaidd i ddysgwyr, mwyn ymarfer ailadrodd a gwreiddio sgiliau addysgwyd mewn amrywiaeth o gyd-destynau. Wedyn yn y canllawia mae o'n sôn hefyd am y 4 nodweddion allweddol fel addysgeg effeithiol sy'n rhoi lle canolog i'r dysgwyr ac yn allweddol i weithredu cwricwlwm i Gymru. A mae'r addysgeg hon yn un sy'n ymateb yn ddynamig ac wedi gwreiddio mewn cydberthnasau cryf. A mi fydd yr addysgeg yn llwyddiannus a dysgwyr yn cael cefnogaeth i ddatblygu pan fydd y 2 elfen a nodwyd yn gynharach yn cynnig cyfleoedd cyson ar gyfer chwarae sy'n seiliedig ar chwarae, bod y tu allan ar sylwi a dysgu dilys a phwrpasol. Felly symud ymlaen i'r rhan datblygiad plentyn o galluogi dysgu, mae cynnydd yn ganolog i'r gwaith o ddylunio cwricwlwm ac mae dealltwriaeth a datblygiad plant yn hanfodol. A dyn, mi ddylai'r ymarferwyr ystyried cynnydd o safbwynt holistaidd drwy ddefnyddio egwyddorion datblygiad plant wrth gynllunio, dylunio a gweithredu cwricwlwm briodol. A mi ddylai'r taith y dysgwyr hon fodloni anghenion yr unigolyn a ddylai ddigwydd ar gyflymder sy'n addas i bob dysgwr unigol. Wedyn, lle da ni'n symud wan i'r rhan olaf yn yr galluogi dysgu, sef y llwybra datblygu. Ac wrth gynllunio a gweithredu cwricwlwm, dylai ymarferwyr ystyried y 5 llwybr datblygu hyn sy'n hanfodol i ddatblygiad pob dysgwr yn y cyfnod dysgu yma. A fel y soniwyd yn gynharach, byddwn nhw'n mynd i fewn i hyn mewn fwy o fanylder yn y sesiwn na ar ôl Pasg. Reit, da ni symud rwan ymlaen i'r camau cyn ysgrifennu, a da ni am gychwyn yn syth efo cwestiwn. Beth yw'r cyfleoedd cyn ysgrifennu? Hynny yw, beth sy'n dod cyn ysgrifennu? A gewch chi na i agor y meic, neu ysach chi jyst yn rhoi atebion yn y chat, a mae Anna wedi gadw llygad ar y chat i ni. Os ysach chi jyst yn nodi yn fras, beth ydy'r cyfleoedd cyn ysgrifennu yna? Chwarae fo clai, toes. Chwarae fo toes. Ia, diolch Nia. Mae yna rwy'n rhoi y chat, sgiliau echdygol bras, gwneud marciau, creu marciau Lego, symudiadau mawr, tywod, llawer o gyfleoedd motor man, defnyddio amrywiaeth o offer, nath atro ar sgiliau motor mawr y man. Llwythio beth o'n fan, does yn y chat. Ia, diolch yn fawr iawn i chi. Yr agweddau allweddol na'n da. A dychwa, mae yna lawer agweddau o ran dysgu sgrifennu. A mae nifer ohonynt yn golygu dim gafal mewn pensil. Ac wrth i chi sefydlu'r holl ffactorau yna sy'n arwain at ysgrifennu llwyddiannus, a pan mae plant yn ddatblygiadol barod, yna byddant yn profi llwyddiant wrth ysgrifennu. A gyda ni ffactorau megis siarad, datblygu corfforol, proses byddol, creu marciau a cyfathrebu pwrpasol hefyd. Wrth fynd yn ôl i'r galluogi dysgu yn fanna, mae'r canllawiau yn nodi y ddylai'r amgylchedd fod yn gyfoethog o ran cyfathrebu a oedolion o modelu iaith amrywiol yn gyson. Mae'r rhain i gyd yn cyfeirio at gyfathrebu, datblygu corfforol, sgiliau modur man a mawr, sydd yn cefnogi i sylfaen gadarn ar gyfer ysgrifenwyr y dyfodol. Da ni jyst i uwcholeuo nhw yn fanna i chi gael gweld nhw. Mae hyn wedyn yn arwain at y sleid yma, sef y broses gwybyddol. A pan mae plant yn meddwl am greu marciau neu ysgrifennu, mae yna lwythi o brosesau ymwybodol yn gorfod digwydd. A meddyliwch am y prosesau yma, enghraifft, gafal yn yr offeryn, symud i ysgwyddau, breichiau, garddwn, hyn yn ddibynnol ar ei datblygiad corfforol nhw, y cyswllt, llygad ar corff, datblygiad cyntaf y glus, a dal y pen yn llonydd hefyd wrth wylio gwrthrych yn symud, hynny yw papur yn llonydd, ond y llaw yn symud, meddwl am beth i sgrifennu, a chreu perthynas rhwng y clywedol hefyd. Mae o'n broses mor gymhleth yn dydi.
A hefyd mae'r is-ymwybyddiaeth yna yn dylanwadu, felly mae'r plant yn datblygu teimladau tuag at ysgrifennu, ac os yw gormod yn digwydd yn rhy fuan i'r plentyn, mae'n troi'n broses negyddol sydd yn gallu parhau am flynyddoedd, a mae'n anodd iawn i ddadneud y niwed yna. Dydy o ddim yn ddatblygiad sydd yn linell cynyddol, gan fod rhai plant yn cael eu herio yn rhy fuan mewn un agwedd, ac yn y cyfamser mae mannau eraill o ddatblygiad yn dirywio neu mae'n symud yn ôl i'w parth cysur. A mae bod y tu allan yn ei gwneud yn bosibl i ddysgwyr datblygu ymwybyddiaeth ohonyn nhw hunin o fewn gofod, gan ei helpu ddeall y syniad o bro priodderbynniaeth. A mi gall yr amgylcheddau tu allan ddarparu cyfleoedd unigryw i ddysgwyr wella'u cydbwysedd, i gallu gyd symud, datblygu sgiliau motor ac archwilio potensial corfforol. Ac wrth archwilio'r amgylchedd y tu allan, gall ddysgwyr datblygu i gallu i asesu a phrofi risg ynghyd â'i gwydnwch a'i hyder hefyd. Felly, wrth archwilio siarad, da ni'n trafod y cyfleoedd sydd wedi cynllunio a'r cyfleoedd sydd heb eu cynllunio, a mae'r cyfleoedd sydd wedi cynllunio fel arfer yn cael ei arwain gan yr oedolyn yn gofyn lot o gwestiynau a'r plant yn cydymffurfio. Enghraifft, danoswch chi ni fod chi'n eistedd yn smart ac yn gwrando'n ofalus. I blant yr oedran yma, mae hynny'n sgil yn ei hun sydd yn cynnwys llawer ddatblygiad cyhyrol ynghyd a'r gwybyddol hefyd. Felly, yn amlwg, mae'r amser ar y carped angen ei gadw mor fyr a phosib. Ond mae gweithgareddau sydd wedi cynllunio yn cynnwys llawer o gyfarwyddiadau gan yr oedolyn sydd yn cyfyngu datblygu geirfa a brawddegol. Ond yn deud hynny, mae'r amser ar y carped yn werthfawr hefyd pan mae'n cael ei ddefnyddio i rannu storïau, canu, hwyan gerddau, rhigyma. A'r plant i gyd yn weithredol wrth ganu a chwarae gemau, enghraifft y gem mae Seimon yn dweud, a gemau tebyg lle. Neu gosod y rheola hefyd i ddysgu yn y ddarpariaeth. Mae iaith hefyd yn cael ei esblygu drwy gyfleoedd falle sydd heb ei gynllunio, a mae hyn yn galluogi'r oedolion wedyn i weithio a chwarae'n gyfochrog gyda'r plant neu yn cael ei cynnwys yn y chwarae. A yn modelu geirfa a phatryma brawddegol ailodroddus gan gynnwys canu yn hyn hefyd. Darparu narratif wrth sylwi ar yr hyn sy'n digwydd a cwestiynu effeithiol hefyd. A mae yna fwy o gyfathrebu naturiol yn digwydd rhwng oedolion a phlant wrth iddynt gael eu trochi mewn profiadau dilys o fewn amgylchedd ddysgu effeithiol tu mewn a tu allan hefyd. A mae'r oedolyn sy'n galluogi dysgu yn creu amgylchedd sy'n llawn cyfathrebu gan fodelu nifer o ddylliau i'r dysgwyr fynegu hunin. A maen nhw'n ychwanegu at ddealltwriaeth y dysgwyr drwy ryngweithio medrus, gan ehangu ar wybodaeth sydd eisoes ganddyn nhw mwyn eu cefnogi a'i hannog i wneud cysylltiadau â phobl lleoedd a phethau. A maen nhw'n arddangos sut i ddefnyddio iaith a chysyniadau mewn ffordd briodol mewn cyd-destun penodol lle, a mae'r amgylchedd ysgogol a'r profiadau bwrpasol bywyd go iawn yn sbarduno'r chwilfrydedd ac yn darparu profiadau os nad ydynt wedi'w derbyn yn barod. Felly symud i'r sleid yma yn edrych ar y mathau gwahanol o siarad. A fel y gwelwch chi, mae'r hyn a drafodwyd yn y sleid blaenorol yn cael ei gynnwys yma ynghyd â'r cyfleoedd pellach ar gyfer siarad. A mae hyn yn cynnwys pethau fel datrys problemau, a rhannu syniadau drwy gyfathrebu ei gilydd. A cynnig cyfleoedd naturiol i blant drafod be maent wedi wneud, a cynnig syniadau trafod gyda'i gilydd a datblygu'r chwilfrydedd yna eto. Mynegu teimladau drwy ddatrys problemau a dod i fyny gyda datrysiad oherwydd o pethau gallu mynd o'i le yn fuan iawn efo plant ac efallai nad ydynt bob amser yn cytuno ar be maen nhw'n wneud. A mae cyflwyno adnoddau cyfarwydd neu diddorol yn galluogi'r plant ddysgu enwau newydd ar wrthrycha. A fel arfer, mi wneith plant adnabod y gwahaniaethau gyntaf cyn adnabod y tebygrwydd rhyngddynt, gan fod hyn yn fwy o her gwybyddol iddynt.
A dwi'n gwybod fod y rhai o'n chi yma heddiw yn rhan o brosiect Ein Llais Ni, a mae hyn wedi bod yn rhywbeth da ni wedi bod yn drafod yn y rhwydweithiau, a mae'r gwahanol fatha siarad na angen bod o wahanol yn dydy i'r oedran yma sy'n 3 i 8. Felly dyma beth da ni wedi wneud yma ar ddangos y matha gwahanol o siarad. Dwi'n mynd i'ch trosglwyddo chi rwan at Anna, a mae Anna'n mynd drwy gweddill y sesiwn hefo chi. Diolch, Anna. Diolch ti gwawr. Felly, symud yn ymlaen rwan i sôn am ddatblygiad corfforol, ac falle fod chi wedi gweld y lluniau mae'r blaen, ond wrth edrych ar y llun extre, mae'r llun ar y chwith o law plentyn 3 oed, a'r llun ar dde o law plentyn 8 oed. Felly dyma pam bod yr rhaid i'n darpariaeth ni edrych a theimlo wahanol i'n dysgwyr ieuengaf ni. Dydy strwythu cyhyra nhw a chymalau yr arfyrnau a'r bysedd heb ddatblygu gymaint yn y llun cyntaf i alluogi cefnogi y symudiadau motor mân yn llwyddiannus. Felly, ar y sgrin nesaf, fe welwch chi'r elfennau sydd angen ei ystyried wrth ddatblygu'r sgiliau corfforol. A mae'n bwysig i'r holl ddysgwyr gael profiadau sy'n ehannog nhw i fwynhau'r gweithgarwch corfforol. A mae angen i ystod eang o brofiadau corfforol bod ar gael iddyn nhw'r rheolaidd y tu mewn a'r tu allan, gan ddefnyddio amrywiaeth o gyfarpar ac adnoddau hefyd. Felly dylwn nhw gael profiadau sy'n ei galluogi i ddefnyddio ystod eang o offer a chyfarpar, a hynny gyda rheolaeth gynyddol. Wedyn bydd y profiadau hyn wedyn yn helpu'r ddysgwyr i ddatblygu ymwybyddiaeth o'i cyrff ac o'i gallu gyd symud, eu cryfder craidd a'i cydbwysedd, yn ogystal â'r rheolaeth motor bras a manwl. A byddwn nhw'n helpu dysgwyr i asesu a rheoli risg eu hunain, gan ei galluogi i feddwl, i ystyried a gwneud penderfyniadau ynghylch y symudiadau a'i gweithredoedd. Felly mae'n bwysig cael amrywiaeth o arwynebau ac uchder, achos mae hyn wedi gefnogi hyn ynghyd â symudiadau fel cropian, cwrcwd i lawr, rholio, gorwedd yn fflat, gan gynnwys gorwedd ar y stumog hefyd, a chyfleoedd i ymestyn. Mae angen cyfleo cyson o fewn profiadau dyddiol i ddatblygu sgiliau corfforol mwyn hybu dysgwyr i wella'u cydbwysedd a'i gallu symud, ac i ddatblygu hefyd i ymwybyddiaeth o'i hunain o fewn gofod i ddeall y syniad o propriodderbynniaeth. Dyma'ch ar y sylwadau chi o ansawdd a dealltwriaeth chi wedyn o sgemau yn cefnogi'r datblygiad corfforol drwy ddarparu adnoddau dysgu sgematig o fewn yr amgylch addysgu tu mewn a thu allan. A nhw'n i roi heina yn y chat i chi nes ymlaen bod gennych chi gopi o'r toolkit sgemau. Felly dyfyniad sydd gennym ni rwan ar y sleid yma eto o'r galluogi dysgu ar ben y dudalen. Ac fel y gwelwch ar y lluniau, does dim angen wedi wario adnoddau drud mwyn datblygu sgiliau corfforol o fewn eich ymgylch addysgu. Byddech chi angen wedi cymysgel o gyfleoedd i ddatblygu sgiliau bras a manwl sydd angen a phrofiadau bywyd go iawn hefyd. Felly o'r lluniau fan hyn, ydych chi'n gweld mae yna blant wrthi'n coginio, mae nhw wrthi'n torri llysiau, plant wrthi'n adeiladu hefo'r cratiau, mae nhw'n cymryd risg wrth y dringo, yn ymestyn wrth ringo ar y teiars ac wrth eu rholio nhw, ac hefyd plant yn cael profiadau efo gwaith gwnïo a gwaith coed hefyd. A wedyn edrych ar y defnydd o hydryn, dylai hwn ddim cael ei gyfyngu ar gyfer plant meithrin a derbyn yn unig, oherwydd yn aml iawn mae plant hŷn, yn enwedig bechgyn, maen nhw angen y cyfleoedd i ddatblygu sgiliau motor bras a man, tu hwnt i 5 oed. A wedyn wneud eich dealltwriaeth chi o ddatblygiad plentyn, roi gwybod i chi pwy 'di'r plant hynny. Mae plant ag anghenion penodol angen cyfleoedd mwy heriol i ddatblygu'r sgiliau motor man, enghraifft drwy ddefnyddio adnoddau adeiladu, deunyddiau a chyfarpar sy'n fwy man felly. Ac nid yn unig toes, ond defnydd hydryn eraill hefyd yn megis clai sy'n anoddach i'w drin. Eto, mae'n rhaid i'r cyfleoedd hyn fod yn rhaid pwrpasol ac ymateb i anghenion eich plant chi. Lle yn wybyddol, mae creu marciau ac ysgrifennu yn fwy o sialens i blant llaw chwith. Mae'n anoddach iddyn nhw ddatblygu eu hymwybyddiaeth o ofod a'i cydsymudiad, gan fod ei gwaith yn cael ei guddio gan ei llaw, neu weithio bod yn creu cysgod ar ei gwaith. Felly fel rheol, mae'r ei gwaith nhw'n cael ei switcho os ydyn nhw'n defnyddio pin ffelt neu pin bwrdd gwyn.
A mae hefyd yn syniad da bod chi'n gosod eich hunan i'r ochr dde o'r plentyn, a mae hynna'n gymorth yn nhw wedyn mwyn i chi allu gweld eu gwaith nhw'n iawn hefyd. Felly mae'r sleid nesaf yma rwan yn dangos y gwahanol afeilion. Yn llun rhif 1, mae'n dangos dal offeryn creu marciau yn ei dwrn, fel petain sy'n defnyddio wneud marciau gan ddal gwrthrychau eraill hefyd felly. Mae llun 2 wedyn yn dangos dechrau dal creon y sial gan ddefnyddio bob un bys ar bawd. Ac wedyn datblygu wedyn yn lluniau 3 a 4, lle maen nhw'n dechrau dal gwrthrychau gan ddefnyddio 2 i 3 bys ar bawd. A wedyn ar y cam hwn, mae symudiad yr offer ysgrifennu yn cael ei reoli gan symudiad y garddwn a'r bysedd yn hytrach na blaen y bysedd felly. A wedyn yn llun rhif 5, mae'n dangos dal pen ffensil gyda gafael dynamig a rheolaeth dda yn aml. A dyma'r gyfeiliad yma fel arfer yn cael ei alw'n afeiliad tripod. A ar y pwynt yma, nid yw'r symudiad yma'n cyffyrddus ac yn aml mae'n rhaid i'r ymennydd weithio'n galed i barhau gyda'r gyfeiliad o'r fath. Felly mae gorfod meddwl am ofynion eraill, er enghraifft gadael bylchau rhwng geiriau, sillafu a chreu brawddegau cymhleth, yn gallu bod yn ormod weithiau i'r ymennydd yn dopio fo. A gall hyn olygu mynd yn ôl i afeilion cynharach, gyda'r ysgrifen wedyn yn fynd yn fwy bler neu'r ysgrifen dechrau arafu lle. A dyn yn olaf, mae llun rhif 6 yn dangos dal pen neu ffensil yn gyson gyda gyfeiliad dynamig eiddfed a rheolaeth dda. A dyn erbyn y cam yma, mae'r prosesau niwrolegol wedi sefydlu'n gadarn a'r datblygiadau motor mân yn digwydd yn gwbl naturiol iddynt. A wedyn ac o ganlyniad i hyn wedyn, mae'r broses o ysgrifennu yn dod yn hollol naturiol. Wedyn beth sydd gen i ar y sleid nesaf fan hyn ydy'r camau datblygiadol o greu marciau a dylunio. Felly na fynd drwy bob un cam i egluro rhain i chi. Yn y cam cyntaf, bydd y plentyn yn gwneud dotiau a llinellau hir a byr. Wedyn yn symud ymlaen wedyn, mae'n esgriflo di-bwrpas yn digwydd, heb feddwl beth fydd y darlun gorffenedig. Yna, yng ngham 3, maen nhw'n dechrau dangos rheolaeth gychwynnol dros eu sgriblo, byddant yn pwyso'n briodol ac yn dechrau deall fod ymyl i'r arwyneb maen nhw'n sgriblo arno fo. A byddant yn dechrau hefyd talu sylw i'r hyn maent yn ei gynhyrchu. Wedyn yn llun rhif 4, mae'n arddangos rheolaeth dros eu gwaith dylunio ac yn tynnu lluniau cylchoedd a llinellau gan ddechrau dangos ymwybyddiaeth o ofod. Bydden nhw hefyd yn dechrau enwi ac egluro eu gwaith. Ac erbyn cam 5, bydd y plentyn yn enwi ei gwaith ac yn trafod ei gwaith mewn mwy o fanylder. Ac yna, yn llun rhif 6, maen nhw'n cynrychioli'r pwnc neu'r gwrthrych mewn ffordd sydd ddim eto yn fanwl gywir. Ac falle fod y llun chydig bach yn beth sy'n ei dweud yn disjointed, efo'r breichiau'r coesau weithiau yn dod allan o'r pen. A wedyn, erbyn y llun nesaf, mae'r gwrthrych wedyn yn fanwl gywir yn dydy. Mae'n efesydd ar dwylo, mae'r breichiau a'r coesau yn dod allan o'r corff yn y mannau cywir felly. Wedyn mae gennym ni lun yn arddangos y defnydd o dryloiwder, lle mae'r elfennau o'r darlunio wedi gosod nhw'n haenau. Er enghraifft, tynnu llun corff a wedyn ydych chi wedi rhoi y dillad ar y corff a ydych chi'n gallu gweld yr haenau felly. A mae'r llun olaf wedyn yn arddangos y defnydd o achludiad, sef fod elfennau'r llun wedi dylunio o flaen neu tu ôl i wrthrych yn llwyddiannus. A fel y gwelwch yn y llun yma, mae'r fraich tu ôl i'r gadair a'r ferch yn eistedd ar y gadair. Felly dyna i chi y camau datblygiad o ran darlunio. A rwan, yn yr sleidiau nesaf yma rwan, da ni'n mynd drwy'r camau ysgrifennu, sy'n dangos gwaith annibynnol o plant ac yn dangos yn union lle maen nhw o ran eu datblygiad o ran creu marciau neu ysgrifennu. Felly yn gyntaf, beth sydd gennym ni ydy darlun sydd yn creu, yn cyfleu ysgrifennu, ond eto does ddim neges i'r ysgrifennu yma felly. Yna mae'r ail un yn dangos sgriblo gyda bwriad, a mae'r trydydd yn ffug ysgrifennu, yn efelychu ysgrifennu oedolyn ac yn ffug ysgrifennu o'r chwith i'r dde. Felly mae'n bwysig bod plant yn gweld ni fel oedolion o modelu ysgrifennu o fewn yr amgylch addysgu wrth i ni gyd chwarae a chydweithio hefo'r plant felly. Wedyn y cam nesaf wedyn, ydy fydd nhw'n dechrau y symbolau a'r marciau sy'n cyfleu llythrennau'n dechrau
gweld y symbolau a'r siapiau yn cyfleu'r llythrennau. A fel y gwelwch chi, mae yna gylchoedd a llinellau syth a chrwm yn cyfleu'r llythrennau. Ac yna'r darlun wedyn, a'r ysgrifen wedyn yn dangos clystyrau o llythrennau sydd ddim yn creu geiriau, ond sydd wedi ysgrifennu o'r chwith i'r dde ac yn cynnwys prif lythrennau. Ac yna, mae gen i neges wedyn yn dangos syniad dechreuol pob gair, ac ar y pwynt yma, mae plant yn clywed sain cychwynnol pob un gair felly. A wedyn ar y sleid nesaf, yn fan hyn wedyn, mae'r brawddegau yn dechrau datblygu ac ymwybyddiaeth atalnodi a bylchau yn ymddangos rhwng y geiriau felly. A beth sydd gen i fan hyn wedyn ydy ar y chwith, mae enghraifft o Ysgol yr Hafod yn dangos ysgrifennu'r plant o fewn yr amgylchedd ddysgu, cael ei arddangos felly. Ac wrth i'r oedolion gefnogi'r broses yma o ysgrifennu, gallan anogi'r hyn mae'r plant yn ei gliro drwy gefnodi mewn dyfynodau, ac fel mae'r plant yn datblygu gwybodaeth y seiniau a sut i'w ffurfio, byddent yn gallu cofnodi'r llythrennau hynny eu hunain o fewn y darn sydd wedi anodi. Mae hyn wedyn yn fod o ddatblygu hyder plant wrth iddynt ddechrau ysgrifennu. A mae yna fwy enghreifftiau fan hyn o Ysgol Santes Fair yn Overton. A beth sydd gen i'n fama ydy eglurhad o'r camau ysgrifennu. Ac o dan bob un wedyn, mae'n esiampl a labeli wedyn o enwau'r plant yn dangos ar pa gam y maent arno fo ar hyn o bryd felly. Ac yna mae'n enghreifftiau pellach fan hyn o Ysgol Llanddulas ac Ysgol Bryngarth yn dangos ysgrifennu bwrpas o fewn yr amgylchedd ddysgu tu mewn a tu allan. Ar y chwith fan'na mae yna restr reolau yn yr ardal gwaith coed. Mae yna ddyluniad o groes wedi labelu, sef y gwaith cynllunio ar gyfer creu croes allan o bren. A fel y gwelwch chi hefyd, mae yna blentyn wedi creu cerbyd allan o bren, a'r plentyn hwnnw wedyn wedi creu label mwyn ei arddangos yn y dosbarth. Felly mae'n bwysig fod y plant yma yn gweld pwrpas i'w gwaith ysgrifenedig felly, fod o'n digwydd mewn cyd-destun bywyd go iawn felly. Beth sydd gyda ni fama ydy blociau adeiladu ar gyfer gosod sylfaeni cadarn ar gyfer y broses o ysgrifennu. Felly, os ydy bob un bloc ddim yn cael digon o sylw, gan ddechrau o'r gwaelod i fyny, yna mae'r pentwr o flociau wedyn yn mynd i ddisgyn. Felly, mae'n holl bwysig sicrhau fod amrywiaeth eang o gyfleoedd i ddatblygu'r holl sgiliau sydd ar y blociau isaf i ddechrau, a bod heina wedi gwreiddio cyn cyrraedd y brig o ysgrifennu geiriau tair llythyren yn annibynnol. A dyma'r darlun yma wedi dod o wefan cyngor Dinas Efrog felly. Felly adal chi gael funud bach i edrych yn sydyn ar y darlun. Felly dyna dod i ddiwedd yr cyflwyniad sydd gennym ni ar yr ysgrifennu. Felly, da ni'n mynd i sôn rwan am yr modiwlau cenedlaethol sydd ar hwb. Felly, yn ein rhwydwaith dwytha, nathon ni ddangos y modiwlau dysgu proffesiynol cyfnod-sylfaen sydd ar hwb i chi. Ac ar yr amser yma, roedd yr Llywodraeth Cymru yn y broses o'i gosod nhw ar hwb. Ac erbyn hyn rwan, mae yna 6 modiwl wedi cael cyhoeddi ar y wefan felly. Fel ydych chi'n gweld yma, disgyn yr awyr agored, arsylwi, pontio, chwarae dysgu syliedig ar chwarae, profiadau dysgu dilys a gwybodaeth dealltwriaeth o ddatblygiad plentyn felly. Felly nod y modiwlau yma ydych cynorthwyo chi i fyfyrio ar eich ymarfer a'ch darpariaeth drwy ystyried y senarios, yr astudiaethau achos a chanfyddiadau ymchwil hefyd. Fedrwch ddefnyddio nhw mewn eich cyfarfodydd staff, neu ar gyfer mewn clwstwr, ond mae yna dipyn o waith mynd drwyddyn nhw. Mae pob un modiwl, mae'n siŵr tua 6 i 7 awr o hyd felly, ond mae yna bosib i chi fynd drwyddyn nhw gam wrth gam ac dewis a dethol y hanes sydd yn fwy addas ar eich cyfer chi felly. Felly, be na'i'n neud rwan ydy rhannu'n sgrin a dangos i chi sydd wedi dod o hyd iddyn nhw ar hwb felly. Felly, just rhannu'n sgrin yn fan hyn.
Reit, dyma ni. O'r gora. Ti'n gweld hwnna gwawr? A da ni weld o yna. No, gret, lyflu. Iawn, felly pan ydych chi'n mynd ar hwb yma'n hyn, ydych chi eisiau mynd i'r adran adnodda. Ydych chi'n clicio ar y adran adnodda yn fanna. A wedyn, fel gwelwch chi, mae'n adran cyfnod sylfaen. Clicio ar cyfnod sylfaen yn fanna. A wedyn, newch chi weld y plant ma'n chwarae yn y dail. Mae un yn ffeithluniau yn unig, ond mae'r llall yn fodiwlau dysgu proffesiynol. Felly, os ydych chi glicio ar y modiwlau, mae'n agor tudalen arall yn i fan hyn, a wedyn clicio eto wedyn ar lansio y modiwlau yn fama. Ac yna, os ni'n sgrolio lawr, na i jyst agor un datblygiad plant yn fama. Felly maen nhw'n gweithio fel playlist i dy gwir. So i fynd reit i'r dechrau yma, ddangos i chi gael blas ohonyn nhw. Ar ddechrau bob un, mae yna gwestiynau ffocws, gwestiynau i chi feddwl amdanyn nhw felly. Dyna nhw'r cwestiynau ffocws ar ddechrau bob un modiwl. Fel ydych chi'n gweld fan hyn, dyma gynnwys y modiwl fan hyn. Felly mae sesiwn 1 yn awr a 5 munud o hyd. Yr ail y sesiwn wedyn yn 2 awr felly. Ac wedyn, sesiwn o awr wedyn, mae'n mynd drwy bob un elfen o ddatblygiad plentyn yn fanna. Felly ydych chi'n glicio'n syth ato fo os ydych chi'n edrych ar datblygiad cyfathrebu, syth i fanna wedyn, mae'n mynd â chi i'r dudalen felly. A felly fych chi fynd drwyddo nhw yn fan hyn. Maen nhw ar gyfer ysgolion ac ar gyfer sefydliadau hefyd cyn ysgol felly. Felly mae'n gymysgedd o astudiaethau achos rhai o ysgolion a rhai hefyd o'r cylchoedd meithrin a sefydliadau cyn ysgol felly. Felly maen nhw yn fanna i chi, ydych chi glicio ar wahanol elfennau ohonyn nhw, mae'n rhoi mwy o wybodaeth i chi. Ond mae gwawr o finna hefyd yn eu defnyddio nhw wrth gydweithio efo clystyrau ac fod ni'n datblygu pethau yn y flwyddyn sydd i ddod o fewn Cwricwlwm Cymru felly. Felly na stopio'r rhannu yn fanna. Felly dyna ni wedi rhannu y sgrin. Os yna unrhyw gwestiwn o gwbl ynglyn ag unrhyw beth sy'n cael ei rannu heno yma, so nhw eisiau holi unrhyw beth. Mae croeso chi roi yn y chat hefyd. Mi fydd yna recordiad o hwn ar gael, mi fydd o ar gael wedyn yn y ganolfan gefnogaeth, os yna rhywun arall di methu digwydd dod i'r cyfarfod heno, mi fydd ar gael i chi gael edrych drwy ddfeto ni bwy bynnag sydd di methu dŵad felly. Na, dim cwestiwn yn y chat, nag oes gwawr? Na, sy'n byd i weld yn dod i fyny. Na, dim eto. O, diolch yn fawr i chi gyd am ddod. Os rwy'n siaros ymlaen ar y diwedd ac eisiau holi unrhyw beth, mae croeso chi wneud. Ond diolch i chi gyd am ymuno hefo ni y prawn ma felly, a gobeithio gwch chi gyd wylio pasg hapus ynda, mwynhewch gobeithio gwni chdi bach o'r tywydd braf gawson ni dros y penwythnos diwetha yma. Felly diolch yn fawr i chi gyd am ymuno.